W dzisiejszym odcinku zajmiemy się porównaniem i omówieniem trzech stacji lutowniczych: Sugon A9, iPhone A9 Pro i 2C All-in-One. Zapraszamy! Zestawiane ze sobą produkty zawsze będziemy brać z tej samej półki, to znaczy w tym filmie jak i w następnych zależy nam na pokazaniu rozwiązań oferowanych przez różnych producentów. Pokażemy zalety, jak i ewentualne wady produktu, postaramy się też odpowiedzieć na pytanie z serii czy warto, sprawdzimy to, co tak naprawdę otrzymujemy. Prezentowane przez nas stacje lutownicze zawsze będą zestawiane wedle 6 kategorii. Moc. Porównamy stabilności temperaturowe stacji, czas osiągnięcia zadanej temperatury oraz dostępne zakresy temperaturowe. Waga i prądożerność. Sprawdzimy, która ze stacji stabilniej utrzymuje się na stole roboczym oraz jaki ma pobór prądu podczas pracy. Uniwersalność. Sprawdzimy stację w przypadku lutowania dużych, jak i małych elementów elektronicznych. Software. Sprawdzimy możliwości programowe oferowane przez produkty. Na przykład, czy stacje posiadają komunikację z komputerem, co tak naprawdę jesteśmy w stanie ustawić z poziomu dostępnego menu. Ogólne różnice. Porównamy konstrukcję stacji lutowniczych. Przyjrzymy się kwestiom wizualnym i designerskim. Podsumowanie, czyli jakie mamy odczucia z codziennej pracy na stacji, autorskie sugestie i przemyślenia. Zaczynajmy. Wszystkie trzy typy stacji lutowniczych obsługują te same typy grotów, to znaczy C115, C210 oraz C245. Wszystkie stacje posiadają metalowy ściągacz do grotu. Warto wspomnieć, że jedynie i2C posiada ściągacz, który w momencie zmiany grotu wprowadza stację w tryb Tools. Odcina w tym trybie dopływ prądu do grzałki, skutecznie uniemożliwiając uszkodzenia grotu bądź samej stacji. To dwie największe wspólne cechy produktów, w których ciężko odnaleźć jakiekolwiek różnice. Stąd też wymieniamy je na samym początku filmu. Wróćmy do najważniejszej części, czyli porównania stacji lutowniczych. Do sprawdzenia stabilności temperaturowej stacji użyjemy termometru do grotów Bacon. Pamiętaj, aby odczyt temperatury był jak najbardziej rzeczywisty, podsunuj wcześniej czubek swojego grotu. W przypadku stacji lutowniczej Sugon konieczna będzie kalibracja temperatury. Parametr 0 zmieniamy na -27, odejmując 27 stopni od temperatury rzeczywistej grotu. W ten sposób otrzymujemy rzeczywistą temperaturę dosłownie taką samą jak temperaturę zadaną na stacji lutowniczej. W lewym górnym rogu wyświetlamy parametry mocy oraz parametr temperatury od do, jaki możecie ustawić na prezentowanym modelu stacji lutowniczej. Kalibrację temperatury polecamy wykonywać w momencie, gdy podczas pracy czujemy, że stacja ma problem z roztapianiem spoiwa. Wtedy jakość naszej pracy diametralnie wzrasta i możemy uzyskiwać o wiele lepsze efekty. Stacje lutownicze cechują się następującą wagą i mocą, natomiast nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie podłączyli stacji przez watomierz i nie sprawdzili rzeczywistego poboru podczas pracy. Dlatego dołączamy odczyt z watomierza dla każdej ze stacji. W momencie, kiedy podgrzewa grot i przechodzi do trybu standby.
Pomimo małej wagi, Sugon i iFen trzymają się naprawdę znakomicie. To wszystko ze sprawą zastosowanych 4 stopek antypoślizgowych. I2C dzięki zastosowanej cewce transformatorowej i 4 stopkom antypoślizgowym jest definitywnie najstabilniejsze w tym rozdaniu. Stacja jest naprawdę masywna i ciężka, a stopki spełniają w pełni swoje zastosowanie. Uniwersalność wszystkich 3 stacji wywodzi się przede wszystkim z zastosowania 3 typów grotów, jednocześnie dając możliwość lutowania małych, jak i dużych elementów elektronicznych, bez konieczności wymiany stacji lutowniczej. Jak możemy zauważyć, stacja bez problemu radzi sobie z wylutem małego rezystora, dużego kondensatora bądź układu zamkniętego w obudowie ośmionóżkowej. Jedyne co musimy dobrać to tak naprawdę typ kolby, odpowiedni do typu używanego przez nas aktualnie grotu. I2C może pochwalić się najbardziej rozbudowanym menu ze wszystkich 3 stacji. Możemy ustawić naprawdę dużo, od grup temperaturowych po tryb, w którym ma się uruchomić zaraz po starcie. Stacja posiada nawet asystenta kalibracji temperatury oraz aplikację do sterowania z poziomu komputera. W przypadku iFena i Sugona dokonanie zmian w ustawieniach wykonuje się z użyciem przycisku głównego zasilania. W momencie uruchomienia stacji przytrzymujemy odpowiedni przycisk. Zostaje wtedy włączona bądź wyłączona przypisana do niego funkcja ustawień. Channel 1 oferuje funkcję lock, czyli używanie stacji na jednej temperaturze. Channel 2 pozwala na wyłączenie brzęczyka. Channel 3 pozwala na ustawienie temperatury standby. Przycisk Set po wcześniejszym wyciągnięciu kolby i dłuższym jego przytrzymaniu wprowadza stację w tryb kalibracji temperatury. Po krótkim przyciśnięciu zmienia stopnie Celsjusza na Fahrenheity. Każda ze stacji posiada pamięci temperaturowe. Po ustawieniu interesującej nas temperatury wystarczy przytrzymać odpowiedni przycisk kanału. Stacja zapisze ustawienie. Każdy z modeli pokazuje moc dostarczaną do grzałki grotu, natomiast każdy model pokazuje to w inny sposób. Sugon informuje nas z użyciem kropki na wyświetlaczu. iFen jest wzbogacony o wskaźnik liniowy, a I2C z kolei posiada wskaźnik liniowo-procentowy. Znaczną różnicę widzimy na froncie urządzenia. Inna ilość i ułożenie przycisków oraz inny typ wyświetlacza. I2C posiada wyświetlacz LCD, natomiast Sugon i iFen wyświetlacze LEDowe. Każda ze stacji posiada inny typ narzędzi do czyszczenia grotu. Miejsce na gąbkę jest odizolowane od reszty części przez gumową podkładkę. Daje to brak możliwości przedostania się wilgoci. iFen posiada genialną w naszym odczuciu szczotkę. Skutecznie zbiera zanieczyszczenia. I2C posiada z kolei świetne zabezpieczenie uniemożliwiające poparzenie się odpryskami cyny. Podsumowując, każda ze stacji jest ciekawym produktem. Stacje oferują wiele możliwości z uwagi na obsługę 3 grotów, czy też na szybkość działania lub zakres oferowanych temperatur. Są też pewne ale. Spośród 3 stacji tylko I2C posiada funkcję zmiany grotu bez wyłączenia stacji, o której wcześniej mówiliśmy. iFen i Sugon wymaga wyłączenia z uwagi na możliwe uszkodzenie przez zwarcie wewnątrz kolby. I2C posiada komunikację z komputerem i pozwala na aktualizację oprogramowania przez aplikację. Dodatkowo warto zaznaczyć, że ciężar I2C wywodzi się z posiadania dużej cewki transformatorowej. iFen i Sugon to stacje mikroprocesorowe oparte o przetwornicę. Co do czasu osiągania, jak i trzymania temperatury nie możemy mieć zastrzeżeń. Stacje osiągają temperaturę błyskawicznie i trzymają ją precyzyjnie. W naszym odczuciu I2C dominuje w porównaniu stacji, ze względu na możliwość aktualizacji oprogramowania i na zabezpieczenie przy ściąganiu grotu. Niby drobiazg, ale znaczący w codziennej eksploatacji urządzenia. Zachęcamy do subskrypcji naszego kanału i śledzenia nas na mediach społecznościowych.
Chcesz wiedzieć więcej o sprzęcie? Interesują Cię nowości? To wszystko tylko u nas.